Ҫӗртме уйӑхӗн тӑххӑр вунсаккӑрмӗшӗнче Чӑваш Енре Раҫҫей юррисем вунулттӑмӗш фестиваль марафон кӗрлесе иртӗ. Унӑн авторӗ тата йӗркелӳҫи Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина. Вӑл хӑйӗнпе пӗрле ҫӗр ытла артист илсе килчӗ. Фестиваль Ҫӗнӗ Шупашкарта старт илет. Унччен маларах артистка журналистсемпе пресс-конференци ирттерчӗ. Фестиваль-марафонӑн пӗлтерӗшӗ пирки каласа пачӗ. Вунултӑ ҫул хушшинче фестиваль ҫӗршыври 63 субъекта ҫитнӗ. Пурӗ ултҫӗре яхӑн фестивальлӗ мероприятисем иртнӗ. Чӑваш Енре иртекен Раҫҫей юррисен фестиваль вунӑ куна тӑсӑлӗ. Пурӗ вунӑ пысӑк концерт ирттерме палӑртнӑ. Раҫҫей регионӗсенчен килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсемпе пӗрле вырӑнти 48 коллектив хутшӑнӗ. Надежда Георгиевна Бабкинӑна паян чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илтӗмӗр. Питӗ хапӑл туса кӗтсе илтӗмӗр. Эпир ӑна тахҫанах кӗтетпӗр. Паян пӗрремӗш концерчӗ ун пулӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вӑл ытти районсене те ҫитӗ. Вӑл ытти районсенче пурӑнакан, хуласенче пурӑнакан ҫынсене хӑйӗн таланчӗпе, хӑйӗн юрри-ташшипе савӑнтарӗ. Унсӑр пуҫне унпа пӗрле Мускавра театрта пӗрлешекен ӗҫченсем те килнӗ. Фестиваль кунӗсенче музыка шкулӗсенчи вӗрентекенсемпе вӗренекенсем валли Надежда Бабкина тата «Русская песня» ансамбль ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Ҫакӑн пек фестивальсем иртнишӗн, паллах, эпӗ питӗ савӑнатӑп, вӗсем питӗ кирлӗ. Тата ӗнтӗ эпӗ вӗрентекен пулнӑ май ҫак фестивальсене ачасене те илсе килме шутлатӑп ӗнтӗ. Вӗсен чӑваш юррисене тата Раҫҫей юррисене пӗлмелле, паллах. Ҫавӑнпа та Надежда Бабкинӑн юррисене итлесен, унӑн ансамблӗн юррисене итлесессӗн пирӗншӗн питӗ аван пулмалла. Ҫакӑн пек фестивальсем тӑтӑшах пулса тӑччӑр ӗнтӗ, пирӗн патне те килсе тӑччӑр вӗсем, эпир савӑнса кайса куратпӑр. Журналистсемпе иртнӗ тӗлпулура Раҫҫей халӑх артистки 21-мӗш ӗмӗрте халӑх юррисен пӗлтерӗшӗ пирки каласа пачӗ. Чӑвашсен наци ҫи-пуҫӗ, тӗрри-эрешӗ тыткӑнланине пытармарӗ. Надежда Георгиевна ҫакнашкал фестивальсем ҫӗршыври наци культура ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетме пулӑшнине палӑртрӗ. Раҫҫей юррисен фестиваль-марафон йышӗнче аслӑ ӑрури ҫынсем кӑна мар, ҫамрӑксем те пур. Наци культурине сыхласа хӑварасси вӗсемшӗн чун киленӗҫне ҫаврӑннӑ.